Vigilia Pascalis in nocte santa. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec lexio sancti evangelii, secundum marcum. Et cum transis et sabatum, Maria Magdalene et Maria Iacobi et Salome emerunt aromata, ut venientes un gerenteum. Et valde mane, prima sabbatorum, veniunt ad monumentum orto iam sole, et dicevant ad invicem, quis revolvet nobis lapidem ab ostio monumenti. Ed respicientes, vident revolutum lapidem, erat cuipe magnus valde. Ed introeuntes in monumentum viderunt juvenem sedentem in dextris coopertum stola candida, et obstupuerunt, qui dicit illis nolite ex iesum queritis nazarenum crucifixum surrexit non est hic ecce locus ubi posuerunt eum sedite dicite discipulis eius et petro precedit vos in galileam ibi eum videbitis sic ut vobis Verbund Domini. Pasado el sábado, María Magdalena, María la de Santiago y Salomé compraron aromas para ir a embalsamar a Jesús. Y muy temprano, el primer día de la semana, al salir el sol, fueron al sepulcro y se decían unas a otras: ¿Quién nos correrá la piedra de la entrada del sepulcro? Al mirar vieron que la piedra estaba corrida y eso que era muy grande. Entraron en el sepulcro y vieron a un joven sentado a la derecha, vestido de blanco, y se asustaron. Él les dijo, ¿no os asustéis? Buscáis a Jesús el Nazareno el crucificado. No está aquí. Ha resucitado. Mirad el sitio donde lo pusieron. Ahora id a decir a sus discípulos y a Pedro. Él va por delante de vosotros a Galilea. Allí lo veréis como os dijo. Palabra del Señor: dia genomeno tu sabatu. María je Magdalene, cai María je tu Jacobu. Cai Salome. Egora san hina elthusa y aleipso sin autón. lian proí. τεμιά των Σαββάτων, έρχονται επί των νεμέων, ανατέλαντος του χελίου, καί έλεγον προς χεαυτάς, τίς αποκυλούσε η χεμίν των λίθων εκ της θύρας του μνημείου, καί αναβλέψασαι, θεωρούσιν χωτί αποκεκύλεσταί χολίθος εγκάρ μέγας σφόδρα. Ka eis eis nmeion, deixiois, leucen, kai eis elthus ai eis tomnemeion eidon neaniskon kathemenon entois dexiois per ibe stolen leuken kai exethan bethesan ho delege me exambeiste iesun ceteite ton natsarenon ton estauromenon egerce ουκ έστιν χώδε. Είδε χω τόπος, όπου έθεκαν αυτον. Αλλά χου υπάγεται έιπατε το εισμάθετά εις αυτού, καί το πέτρο, ότι προάγει η χυμάς έιστεν Γαλιλάιαν. Εκέι αυτον όψεσθε, καθώς έιπεν χυμήν. Ο λόγος του Κυρίου. Δομήνους βοβίσκων, Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.